Өрөбүл күҥҥэ телевидение нөҥүө Байанай киин лотерея тэрийэн сүрүн бирииһи оонньотууга быһа эфир кэмигэр балыыр таҕыста диэн оруна суох информация ватсабынан тарҕанна. Лотерея кэнниттэн туохтан айдаан тахсыбытын туһунан уонна сүүйүүлээҕи кытары кэпсэтии Алексей Семенов сюжетигэр. WhatsApp нөҥүө араастаан күүркэтэн оҥоһуллубут холобура сүүйүүлээх лотереяны кимҥэ эрэ биэрэ сатаабыттара эбэтэр ыытааччы корешогу илиитигэр уларыппыт диэн ис хоһоонноох видеолары билигин интернеттаах эрэ киһи бары көрүөн сөп. Өскөтүн видео оригиналын сиһилии ырыттахха, бастатан туран, кыайыылааҕы биллэрбиттэрин кэннэ биирдэ корешогу кэтээн көрөөччүлэргэ ыытааччы тиэрдэр. Иккиһинэн, ыытааччы хайдах даҕаны уларытар кыаҕа суоҕа, ол барыта бу манна көстөр. Дьара билигин кэтэһэбит үс түөрт биэс уонна бүтэһигэ түөттэн. Эҕэрдэ буоллун 34 биэһин түөттэн нөмэрдээх көрөөччү. Бу үс камера көрөн турдаҕына, сол камера кэннэ республика бүттүүнэ саха дьоно көрөн олордохторуна, биһи хайдах да кыайан албынныыр кыахпыт суох диэн этим. Уонна бэйэм даҕаны репутациябын, уонна ити хампаанньам, уонна ити онньоппут баяны центр репутацията холорун харыстыыбын. Ол иһин инньэ туох даҕаны албыны көлдьүнэ суох барыта чиэһинэйдик барбыта диэн этибин. Уонна холорун суобаһым ырас. Байанай киин сүүйүүлээх аахсыйатын ааспыт сыл ыытан саҕалаабыта. Барыта алтыонча бириис оонньонон, бааттаахтар күн бүгүн бириистэрин тутан олороллор. Тэрийээччи өттүттэн аһаҕас, чиэһинэй буоллун диэн өрүүтүн быһа эфиргэ бириистэрин оонньотоллор. Да, мы в этом абсолютно уверены. И именно почему мы выбираем прямой эфир, именно для того, чтобы это все было видно вот, нашим зрителям, нашим покупателям. Тут, чтобы не было никаких таких вещей. Быһа эфир кэмигэр уон төгүл эрийэн тиийбэтэх бүгүҥҥү күннээххэ социальнай ситимҥэ герой буолбут Өлүөхүмэ Кыыллааҕыттан сүүрбэ чаас устата айаннаан иһэн лотерея кыайбытын билбит Алексей Грязнухины бүгүн булан ыллыбыт. Урут Байанай маҕаһыынтан отучча билиэттэн ытыс соттор бэйэм бу сырыыга кыра уолум икки билиэти тардыбытыттан тимир көлө хаһаайына буоллум диэн кыайыылаах улаханнык соһуйар. Саҥа УАЗ массыына Дьокуускайга күүтэн турарын айаннаан иһэн соһуччу билбитим диир. Кэбээскэ суох буоламмын, кэбээскэ кэлбиппэр уоннааннар дьэҕэрдэлээнни соһутан аҕай биэрдилэр. Бастаан күтүөтүм улахан эдьиийим оҕонньоро уоннаан соһутта. Эдьиийим харылыыр да харылыыр дьэ һуу массыына үүдэҥэн дии харылыыр да харылыыр соһутан өлөрөн айаннаан кэлэн истэхпэ. Байанай киин Колми тэрилтэ суоппара диэн ватсапка тарҕаппыттарын соһуйа аахпыт, ол эрэн Урут мин эмиэ лотереяны соччо итэҕэйбэт этим диэн Алексей билинэр. Мин эмиэ итинниин эмиэ инник бэйэ кинилэр курдук санаалаатым бэйэм эмиэ хайдаары бэйэлэрин дьоннорун эти туохтуллар. Бу иннинэ буолла мин эмиэ отучча билиэттээх этим. Бу иннинээҕи розыгрышка. Онно буолла олох биир да туох да түбэспэтэ. Аата тыы түбэһэрэ дуу диэбитим олох. Туох да түбэспэтэ. Онтон буолла дьэ манна бу массыына түбэһэ бэйэм олох соһуйум амай. Бэйэм дьэ кырдьык эбит диэн итэҕэйэн бэйэм айахпын атан турабын. Өттүк харалаах төннөн эрэр кыайыылааҕы хайыы-үйэ дойдутугар хаһыат нөҥүө таһааран эҕэрдэ тиэрдибиттэр. Сотору кэминэн Алексей массыынатын бөҕөргөтүннэ эрэ лотереяны тарпыт саамай күүтэр киһитигэр уолугар айаннаары бэлэмнэнэр. Алексей Семенов, Семен Афанасьев, Виталий Абрамов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.